Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te pāraeraʻa i teie poʻipoʻi. ʻO tā te Atua ïa e hōroʻa mai i te taime nō tātou, ʻia nehenehe ā tātou ʻia ʻāparau faʻahou i niʻa i tāna parau. E tē ʻoaʻoa atoʻa nei te ʻāʻau, mātou e toru, te ʻorometua Didier, tae noa atu te taeaʻe Anselme, ʻua iho nei. Te ʻoaʻoaraʻa i te fārerei faʻahouraʻa ia tātou i teie nei mahana, nō te tuatāpapa faʻahou atu i te tahi atu ā mau tuhaʻa faufaʻa mau nō tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mai niʻa mai i tā ʻoutou nei mau roro uira ānei, ʻaore rā, te mau rātio ānei, i roto ānei i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie nei mahana. ʻOutou atoʻa, i roto ānei, terā vāhi, terā vāhi, ʻaore rā te tahi atu ā mau vāhi e taehia atu te parau a te Atua, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī nei. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, te ʻorometua Didier, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa. ʻIa ora na maitaʻi, ʻia ora, ʻia ora ʻōrua, Mauna, ʻia ora tātou pāʻatoʻa tē hiʻo mai nei te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa parau nā tātou nei, ʻia ora pāʻatoʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoe taeaʻe Anselme. ʻOia, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e fārerei nei i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e faʻatae atu te ʻorometua Didier, Mauna, ʻia ʻoe atoʻa e tuahine Ana, maitaʻi tātou, e tae noa atu te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i roto i teie nei haʻapurororaʻa, i roto i tā ʻoutou mau rāveʻa, ʻutuāfare, tahua natirara ānei, ʻaore rā te rātio, ʻia maitaʻi, haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou i parau mau nāna. Tāna rā hoʻi parau, te parau mau. Māuruuru maitaʻi, Mauna, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahou, e tae noa atu te maroʻi ʻohipa atoʻa o teie nei pū, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na maitaʻi i te aroha o te Atua i teie mahana. ʻOutou atoʻa tē hinaʻaro nei, tē vai nei tā ʻoutou mau uiraʻa. Teie tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60, i niʻa i te Facebook ānei, ʻaore rā te YouTube, i te Centre Média Adventiste. Hou tātou haere atu ai i mua i tā tātou tuatāpaparaʻa parau, e faʻaoti atu ai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. E piʻi noa mai tātou te pūrero, e pure tātou i te Atua. E tō mātou Atua Iehova, haʻamāuruuru, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe i teie nei poʻipoʻi. ʻIa faʻahanahanahia ʻoe. E nō te mea ʻo ʻoe hoʻi te tumu o teie nei mau parau tā mātou e taiʻo nei. ʻUa riro te reira ei faʻaitoitoraʻa ia mātou e toru atoʻa, e tae noa atu iā Mauna, nō teie mau parau atoʻa, e ʻia nehenehe ā te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi mātou i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia vai atu ā te tahi māramarama ʻāpī atu ā nō ʻō mai i te Vārua Maitaʻi, e faʻaitoitoraʻa ia mātou nō te hōroʻaraʻa i teie nei mau parau atoʻa i roto i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra ia mātou i teie nei taime nei. Tō mātou Atua Iehova, e māuruuru atoʻa nō te mea, maoti ʻoe te Atua e ʻite ai mātou ē, nō ʻoe hoʻi i teie nei mau parau e faʻaʻitehia nei, ʻoia hoʻi tā ʻoe nei ʻevaneria i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia fānaʻo, ʻia tuatāpapa atoʻa rātou i teie nei mau parau i roto i tō rātou ānei mau ʻutuāfare, te Atua, e ʻia nehenehe atoʻa te hau e te here ʻia vai atoʻa i rotopū ia rātou. Nō reira tō mātou Atua Iehova, terā mai tā mātou pure, nā roto ā i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Teie poroʻi, ʻo nā merahi e toru ʻo tē reva nei, te ʻōmuaraʻa ïa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie tuhaʻa. ʻUa upoʻotiʻa ʻo Ietu, e ʻua pau ʻo Tātani. ʻĪrava tāmau, ani roa tō tātou taeaʻe, tei roto ïa i te ʻApotarupo, pene 12, ʻīrava 17. ʻApotarupo, pene 12, ʻīrava 17. Riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, ʻo tei mau maite i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. Terā tā tātou ʻīrava. Māuruuru maitaʻi tā tātou ʻīrava tāmau, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nā roto i teie nei taiʻoraʻa. ʻOrometua Didier, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati tuatāpapahia mai tātou i roto i nā mahana e haerehia mai. Māuruuru. ʻUa hiʻo mai nei tātou teie puta ʻApotarupo pene 12 ïa, e ʻua hiʻo mai tātou e toru tuhaʻa rahi i roto i teie nei, i teie pene nei. Mai te ʻīrava mātāmua tae te ʻīrava 6 hōʻē tuhaʻa terā. Te piti o te tuhaʻa mai te ʻīrava 7 haere te ʻīrava 13. Nō niʻa terā i te raʻi tupuraʻa te tamaʻi. E terā tuhaʻa hopeʻa mai te ʻīrava 14 ïa tae te hopeʻa te ʻīrava 17. Tā tātou ïa tuatāpaparaʻa nō teie mahana nei. I roto i terā tuhaʻa mātāmua, ʻua hiʻo mai tātou ē te ʻōpuaraʻa a Tātani i ʻōpua ana. E vahine teie, tei roto ʻōna te māuiui fānau. E teie te teni, e tīaʻi nei te pae nō tōna fānauraʻa nō te aha, nō te haʻapoheraʻa ïa teie tamariʻi nei. Tā tātou tuhaʻa terā i taiʻo mai ïa, te ʻApotarupo pene 12, ʻīrava 1 tae te ʻīrava 6. I te mea ē nō teie fifi ʻo tei tupu, ʻua hōroʻahia terā vahine, ʻua hōroʻahia roto te mētēpara, e tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 6 ē, nō te hōʻē tau, 1260 matahiti, mahana, e taiʻo matahiti ia tātou. I roto i teie tuhaʻa nei, ʻua ʻite tātou i te taime fānauraʻahia mai ʻo Ietu, ʻōpuaraʻahia ʻoia e haʻapohe, e haʻapohe ʻoia e Tātani ïa. Tē vai ra faʻaʻohiparaʻa te ariʻi, mai te peu tē haʻamanaʻo maitaʻi ra tātou. Taiʻo anaʻe mai a Mataio ā, te mau mātoi tei haere mai i te ariʻi ra, mā te haere mai parau ai ē, tē haere mai ra mā te hia te ariʻi ʻāpī, fānau ʻāpī, nō te mea hinaʻaro rātou e haʻamori. E ʻua ʻite tātou te ʻāʻamu i muri mai. ʻUa hinaʻaro ʻōna, ʻia hoʻi faʻahou mai taua mau mātoi ra iāna ra e faʻaʻitehia roa. Te parau, e nehenehe atoʻa ïa ʻoia i haere i tīpapa moe ana, te haereraʻa mau ra ʻaita ïa. Nō te haʻapohe ïa. Terā ïa te mau rāveʻa iti tā te teni i ʻite, nō te haʻapoheraʻa iāna, e ʻua ʻite tātou muri noa mai teie ʻāʻamu nei, ʻua vai atoʻa, ʻua taparahi pohe ïa parau rahiraʻa tamariʻi mai te hōʻē faito matahiti, mai te ao ra e tae te hōʻē faito matahiti. E ʻo mea ra hoʻi ē, ʻo Maria ra hoʻi ʻo Iotefa, ʻaita maoti te hōʻē merahi haere mai parau ia rāua e faʻatea ē. ʻUa haere atu ra rāua i ʻAifiti. I ʻō Ietu te paʻariraʻa te fenua ʻAifiti, tae roa i te taime i pohe ai te ariʻi Herota. I hoʻi mai ai rātou i te fenua. Terā paʻi te rāveʻa tei ātea-ʻē-hia atu ʻōna. Mai te pene 12 ʻīrava 7 tae te ʻīrava 13, hōʻē tuhaʻa terā ʻo te, e ʻōrama teie, i hōroʻahia mai roto i Ioane, i te mea ra tē faʻahiʻo-tiʻa-hia ra te ʻohipa i tupu na. Tupuhia i niʻa i te raʻi, teie hōʻē ʻaroraʻa tei tupu i niʻa i te raʻi, ʻo Mihaera, tāna mau merahi, e teie i tāna, i te mea ra hoʻi te pāpaʻi tē nā ʻō ra hōʻē niʻa hoʻi te toru o te mau merahi, ʻo tei ʻāpeʻe i tōna ra mau hinaʻaro atoʻa. ʻEre te mea ʻōhie, ʻere te mea ʻōhie ʻia feruri teie parau nō te aha, nō te mea, hōʻē merahi teie, mea māramarama roa teie merahi. E merahi māʻitihia teie te Atua, e ʻua hiʻo mai tātou e, i mea tā Itaia i pāpaʻi i te pene 14, ʻua hinaʻaro atoʻa ʻōna ʻia riro mai ei Atua. Te tumu ïa terā ʻoia atoʻa i ʻōpua ai teie mau ʻōpua nei. Nō te riroraʻa mai teie mau merahi hōʻē niʻa hoʻi e toru, i te toru, hōʻē niʻa hoʻi i te toru, i niʻa i te raʻi ra. ʻEre te mea ʻōhie nō te aha, nō te mea teie mau merahi, mau merahi māramarama roa teie mau merahi ïa. Te vāhi reo ra i te pāpaʻi, haere anaʻe mai tātou roto ia Tenete, te pene 3, taime faʻahemahia ʻo Atamu mā. Te pāpaʻi, tē nā ʻō ra te ʻīrava mātāmua te pene 3, e paʻari rahi tō teie ʻōfī nei. ʻŌna noa ia teie, e paʻari rahi. Nā hea te iʻoa o teie taʻo paʻari, te matara nā mea ʻārumu. I te taime e ʻaraʻara mai ai rāua, ʻite rāua, ʻaita tō rāua ʻahu, tē vai taʻa noa ra rāua, te taʻo i matara mai ʻo ʻĀrumim, ʻo Atamu mā teie. Mea nā roto teie ʻārumu i ʻārumimi ai. Terā paʻi māramarama. Terā paʻari. Nō teie paʻari i ʻahu ʻore ai, te auraʻa ra i hara ai. E riro tātou i te mea teie, nō mea nāhea te mau merahi i te riroraʻa mai, nō te mea, ʻia haere tātou i niʻa iho teie parau ē, terā parau ē, mea, paʻari, te paʻari, te taʻo matara mai, e ʻārama, e te ʻāramarama, ʻārama, te parau ïa nō te māramarama, te ʻiteraʻa nāhea rā te roreraʻa. Terā ïa, te auraʻa ra, te ʻōpuaraʻa a Tātani, e ʻere hōʻē ʻōpuaraʻa nō taime poto noa, mea ātea ʻoia i te feruriraʻa nāhea rā ʻoia i te faʻatupuraʻa tāna mau tautoʻoraʻa. E te mea ïa terā i riro atoʻa i te mau merahi i niʻa, terā māramarama rahi tōna. Terā ïa. Te hōʻē tuhaʻa terā tā tātou i hiʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te roaraʻa o te, ʻōmuaraʻa o te hepetoma nei. Terā ia te hōʻē haʻapaʻoraʻa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua teie nei mau haʻamanaʻoraʻa ia tātou i roto i te hepetoma tā tātou i tuatāpapa mai. E ʻite tātou e haʻamaoro roa, nō te mea mea vitiviti roa te hora. E hopehia, e ʻite hopehia tā tātou haʻapiʻiraʻa. E haere tātou nei tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra. Tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te fāriʻiraʻa i te upoʻotiʻaraʻa o Ietu. Tē faʻahitihia ra paʻi i ʻō nei, ʻo te hōʻē ia mea te tiʻaturiraʻa, e ʻua upoʻotiʻa Ietu i niʻa i te mau faʻahemaraʻa a Tātani, mea taʻa ʻē roa te tiʻaturiraʻa, tei ia tātou, ʻaore rā, taua upoʻotiʻaraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi terā te ʻApotarupo, pene 12, ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha te faʻaitoitoraʻa e tiʻa ia tātou ʻia tāpeʻa mai, i roto i te manaʻo ē, ʻua hurihia. Tē nā ʻō ra te uiraʻa ē, e aha te faʻaitoitoraʻa e tiʻa ia tātou ʻia tāpeʻa mai i roto i te manaʻo ē, ʻua hurihia. E, taeaʻe Anselme. Hou paha vau haere atu e nei i te reira, te ʻīrava nei. Tē parau ra tā tātou upoʻo parau, e fāriʻi i te upoʻotiʻaraʻa a Ietu. I ananahi nei, tē faʻahiti ra tātou te mau ʻaroraʻa tā Tātani e rave i niʻa iho ia Ietu, nō te ʻimiraʻa e haʻapohe. Te mea mātāmua, ʻua tupu te tamaʻi i niʻa i te raʻi. ʻO Mihaʻela ia, ʻo te teni ia, ʻaita te teni upoʻotiʻa, ʻoia te tiaporo o Tātani, ʻua hurihia mai ʻoia i raro. Tōna huriraʻahia rāpae mai, i rāpae i te raʻi, haere mai nei ʻōna i te paraneta. I reira, ʻua manuia ʻōna i te faʻahema ia Atamu rāua ʻo Eva. I reira ʻōna te manuiaraʻa. Terā, nō te reira rā, ʻua riro mai ʻoia e faʻatere paha ia ia Atamu rāua ʻo Eva, ʻua fati ʻo Atamu Eva i raro aʻe i tāna faʻanahoraʻa. Terā, ʻaita ʻōna e faʻaea i reira, nō te mea hoʻi ʻua topa te ao i roto i te hara, ʻua tono mai te Atua ia Ietu, te hōʻē tama nō te ārairaʻa, nō te faʻahoʻi faʻahou mai i te tamariʻi a te Atua i niʻa i te parau mau. Terā, ʻua fānauhia mai Ietu i te fenua nei, roto i te faito o te taʻata, te huru o te taʻata nei, roto i te huru o te tino, e ʻua tāmau ā ʻo Tātani i tāna ʻaroraʻa. E i niʻa iho ia Ietu i tōna ʻaiūraʻa i te fenua nei, e ʻua ʻaro ʻoia e tae roa atu tāna ʻaroraʻa, i te tae roa i te tātauro. I reira, ʻua upoʻotiʻa atoʻa ʻo Ietu, manaʻo ra Tātani ē tē pohe ʻo Ietu i te tātauro ra, ʻua manuia ia ʻōna. Te ʻohipa ra i tupu i faʻaʻitehia mai, ʻua tiʻa faʻahou mai ia Ietu mai te pohe mai. Teie nei, ʻo vai paʻi hōʻē mana i teie mahana, ʻo vai hōʻē tiʻa, ʻo tei pohe na, e ʻua nehenehe ʻōna ʻia hoʻi faʻahou mai. ʻAita, ʻaita roa hōʻē aʻe, ʻo Ietu anaʻe. Nō reira, ʻua haʻapāpū mai ia te tiʻa faʻahouraʻa o Ietu mai roto mai te pohe, te upoʻotiʻaraʻa nō Ietu i mau rāveʻa tā Tātani e ʻōpua nei nō te haʻapohe iāna. E nō reira, tā tātou upoʻo parau teie mahana, tē nā ʻō ra, e fāriʻi paʻi te upoʻotiʻaraʻa a Ietu. Teie nei, ora noa ai tātou, te parau tātou e feiā faʻaroʻo, e tiʻaturi tātou i roto ia Ietu Metia, e au atoʻa ia tātou ʻia tiʻaturi, ʻua upoʻotiʻa Ietu. E tā tātou e nehenehe e ʻite, ʻaita Tātani e nehenehe e ʻaro faʻahou ia Ietu i teie taime. Mai te taime i tiʻa mai ai Ietu mai te pohe mai, e tae roa mai i teie mahana, e tae roa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai, eʻita Tātani e manuia faʻahou. Teie nei, e aha rā tāna rāveʻa e rave nei, ʻia au ia tā te ʻīrava tāmau, haere atu ra ʻoia e tamaʻi i te toeʻa o tōna ra huaʻai. Teie nei, tō Ietu haereraʻa mai i te fenua nei, ʻua haʻamau mai ʻōna te ʻĒtārētia Teretitiano. E roto i te ʻĒtārētia, mai tā tātou ʻite ā, tē vai ra ia te mau taʻata tē haʻapaʻo i te parau a te Atua, a Ietu, tāna haʻapiʻiraʻa, e tē haʻapaʻo atoʻa i te ture. E nō te reira tumu, ʻaita roa Tātani e māuruuru i te reira huru faʻanahoraʻa. Nō te mea, te ʻōpuaraʻa a Tātani, haʻamau, faʻaʻore te ture a te Atua, tāna rā faʻanahoraʻa tē tuʻu mai. Teie nei, mai te mea rā, ʻo Ietu i te haereraʻa mai i te fenua nei, tē vai ra te mau taʻata o te auraro, te faʻatura, te faʻatura i te hinaʻaro o te Metia, e te peʻe i tāna ra ture, tāna e vaiiho mai roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, teie nei, e riri rahi tō Tātani. Terā ia tōna tumu, e teie mahana e haere ʻōna e tamaʻi i te huaʻai o te Atua, o te vahine, tē haʻapaʻo i te ture a te Atua, e te parau tā Ietu i vaiiho mai. Nō reira, terā tamaʻi, ʻaita i ʻore atu ra. Mea ʻaita rā Tātani e nehenehe e ʻaro faʻahou ia Ietu, e parau ia tātou ē, ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu, tae roa mai i teie mahana. ʻĀreʻa rā tātou, tei roto noa ia tātou i te ʻaroraʻa, nō reira, ʻia au tā ʻoe ʻīrava e hōroʻa mai ra, ʻApotarupo pene 12, te ʻīrava 10. Tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi i niʻa i te raʻi, i te nā ʻōraʻa ē: Teie mai nei te ora, e te pūai, e te pūai, e te pātireia o tō tātou Atua, e te mana o tōna ra Metia. ʻUa hurihia hoʻi te tihotiho i tō tātou mau taeaʻe i raro o te tihotiho ia rātou i mua i te aro o tō tātou Atua i te ruʻi e te ao. Terā, e au teie uiraʻa, tē faʻaitoito mai ra teie parau ia tātou, ʻua upoʻotiʻa Ietu, ʻua pau ʻo Tātani, e tāna ʻohipa haere roa ʻōna e tihotiho, haere roa ʻōna e haʻavare e ʻimi i te mau rāveʻa. Teie, ʻua riro ia te reira e faʻaitoito ia tātou, e nehenehe tātou e tiʻaturi i niʻa iho ia Ietu. ʻAhiri ʻaita Ietu, e aha tā tātou rāveʻa, ʻaita tā tātou rāveʻa. E teie mahana rā, i roto i tā tātou ʻaroraʻa, ʻeiaha nā roto te pūai taʻata, ʻeiaha nā roto tō tātou manaʻo, tō tātou ʻite, tō tātou ʻaravihi, e tā tātou mau faʻanahoraʻa rau atoʻa. E au rā tātou ʻia fāriʻi ia Ietu. Nō reira ia te ʻīrava e parau mai ai, e faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai. Inaha, teie mai nei te ora, ʻoia te ora, ʻo Ietu, e tei iāna ra hoʻi te pūai, e te pātireia o tō tātou Atua. ʻUa pūpūhia mai te reira nō tātou i teie mahana, tei ia tātou ia te fāriʻiraʻa, e ʻia ora, i roto i taua tiʻaturiraʻa ra, ʻo Ietu te upoʻotiʻa, e upoʻotiʻa atoʻa ia tātou. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, ʻorometua Didier, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo nō te faʻaʻāpī faʻahou atu ā? E, ʻia, māuruuru maitaʻi ia. E. ʻIa ʻō nei tā tātou ʻīrava tāmau teie vahine ia. Tei ʻō atu te ʻīrava tāmau riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa tōna ra huaʻai. ʻO tei haʻapaʻo i te parau a te Atua ra, e tei mau maitaʻi i te parau a Ietu Metia i faʻaʻite mai ra. E reira tātou i teie, tē faʻahiti ra teie te parau nō te toeʻa. Toeʻa. ʻIa hiʻo na hia i roto te ao, mea rahi te mau faʻaroʻo e vai nei, e te rahiraʻa taʻata e Teritetiano na te rahiraʻa. Mau hau te ʻāfaraʻa o teie nei ao, e Teritetiano. Te pāpaʻi ra, ʻo te toeʻa. Te auraʻa ra hōʻē tuhaʻa noa ia, hōʻē pae noa ia teie e faʻahitihia nei. Nō te aha e riri e teie toeʻa, mea māramarama maitaʻi tā tātou ʻīrava, nō te aha, nō te mea ʻua mau maitaʻi rātou te parau a te Atua. ʻIa ʻō tātou hiʻo teie parau, teie parau tā rātou e mau ra. Te taʻo i matara mai ʻenitole, ʻenitole, e aha terā mea ʻenitole, hōʻē faʻaueraʻa terā. Tā te Atua i faʻaue mai te taʻata nei, e au ia ʻoutou ʻia haʻapaʻo maitaʻi. E ʻia haere tāua i niʻa iho teie tumu parau ra, ʻaita atu hōʻē ʻohipa tāna i faʻaue maitaʻi e au ʻia haʻapaʻo, maoti rā, haʻamanaʻo i te tāpati. Tē ʻite ra ia tāua i te toeʻa, e te haʻamori nei, te haʻamori nei, te haʻamori, ʻaita e parauhia ra ʻeiaha e haʻamori te mau mahana atoʻa, ʻoia, tē vai ra hōʻē mahana taʻa ʻē tāna i hōroʻa mai i roto i te taʻata. E ʻo rātou terā toeʻa, terā i ririhia ra. ʻAita ʻōna riri i te taʻatoʻaraʻa, tē riri ra ʻōna i terā toeʻa. Terā toeʻa nō te aha? I te roaraʻa o te hepetoma nei, paraparau mai nei tātou nō Itaia hānere mea, Itaia 14, pene 14. Teie hinaʻaro tiʻaraʻa tōna, ʻia riro atoʻa mai ʻōna i Atua, noa atu ā ʻoia ʻua poietehia, mea poietehia ʻoia. ʻUa hinaʻaro ra ʻōna e riro ei Atua. Te auraʻa ra, te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua i faʻanaho nōna, e faʻanaho atoʻa teie i tāna faʻanahoraʻa nōna atoʻa. ʻOia atoʻa ia te parau nō te haʻamoriraʻa. E ʻere te parau, e ʻere te parau e faʻahaparaʻa teie, e parau faʻaferuriraʻa ra ia tāua te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie tuhaʻa parau nei. Teie puta ʻApotarupo, hōʻē puta hopeʻa roa teie tā te Atua i haʻafaʻahou mai te taʻata. E tā Ioane e pāpaʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, Mā te ʻite, mā te parau mai ia tāua, e ara maitaʻi, e ara maitaʻi. Tē vai ra te faʻanahoraʻa o te teni, e tē vai ra te faʻanahoraʻa a Ietu Metia. E ʻia hiʻo anaʻe mai teie ʻohipa nei, te fifi, tei roto ia rāua, teie teni, tē hinaʻaro ra e riro ei Atua, mā te ʻite ʻoe ia Ietu, e Atua ʻoia. Tei ʻō te fifi, te mea noa tāua nei taʻata tei rōpū tāua i taua fifi nei ra. Nō te vāhi pāpū ra tā Ietu i hōroʻa mai nō tātou, te parau ia te mau māiteraʻa i te parau. Tā tātou ʻīrava tāmau, teie te mau māiteraʻa i te parau. Te mea ra, tē parau mai ra ʻōna ia tātou, e ara maitaʻi, ʻeiaha te roreraʻa ʻia roaʻa noa mai mai terā noa. Mea ʻōhie roa te ʻohipa rorea, e manaʻo hoʻi tātou e tei reira atoʻa hoʻi te parau tiʻa, te haereraʻa mau ra i roto nei, heheu maitaʻi nei, i roto o te roaraʻa tau, mai tā tātou ia haʻapiʻiraʻa pene 12 o teie hepetoma nei, hōʻē tau terā o tei hōroʻahia mai, tāna e faʻaʻite mai ra te ʻohipa e tupu, e ʻoia mau ʻua tupu maite. Te tau haʻamataraʻa mai teie ʻohipa, mai te tau e 538 teie ʻohipa te haʻamataraʻa mai. E aha tō roto terā ārea 538? Te matahiti teie i tauihia ai teie Roma ʻemepera, te Roma pāpā ra tei tiʻa mai. ʻO te mea, ʻōna noa ia teie ʻua taui ra faʻanahoraʻa. E ʻere atu ra nā te Roma ʻemepera e arataʻi, nā te Roma pāpā ra. Terā mau, terā te ārea i tiʻa mai ai teie Roma pāpā. Mai reira mai haere muri mai, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa, mai terā 1260 matahiti, mau ārea teie o tei vāvāhi maitaʻihia te Teretetiano, te toeʻa, te mau feiā o tei haʻapaʻo te parau. E teie mau ārea nei, ʻua ʻite atoʻahia te mau parau ʻaito, te tiʻaraʻa mai te parau ʻaito, te mau reformatio, te faʻahoʻiraʻa te parau i niʻa i tōna vairaʻa, mā te tuʻu ʻore, mā te ʻite e pohe rātou, e vātaparahihia rātou, ʻaita rātou i tuʻu noa aʻe nō te aha, nō te mea, ʻo te Atua iho tō muri ia rātou tūraʻiraʻa i teie mau parau mau ʻia vai i niʻa i tōna vairaʻa. E reira tātou i ʻite ʻo te Atua, tōna i vaiiho noa mai tōna nūnaʻa taʻata mai terā. Mai te taime i haʻamatahia e faʻahuru ʻē i te mau mea atoʻa tāna i ʻōpua mai, ʻua ʻohipa noa mai hoʻi te Atua ʻia vai noa i tāna parau. E tae roa mai nei, ʻōna nei ʻo tātou i teie mahana nei. ʻUa ʻimihia te mau rāveʻa atoʻa ʻia taui atoʻahia te tāpati. ʻAita te reira, ʻaita te reira i hiʻa. ʻUa hoʻi faʻahou mai ā parau nō te tāpati. E parau paha tātou ē, ʻua rahi roa paha te parau tāʻu. Tāʻu noa nā roa parau ia tātou i te taime. E piti noa parau i roto i te Pīpīria. Te parau nō te maitaʻi, e te parau nō tō ʻoe ʻinoraʻa. Nō te taiʻo noa mai tātou ia Teuteronome, te haʻapāpū mai tē tuʻu atu nei au i mua ia ʻoutou i te maitaʻi e te ʻino. ʻA māʻiti i te maitaʻi, ʻia ora ʻoe. Te parau ia nā tātou i te taime nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Didier, nō teie nei mau faʻaaramaʻi faʻahouraʻa. ʻIa nehenehe tō tātou mau taʻata ʻia māramarama maitaʻi. Māuruuru. Haere tātou i mua, e taiʻo mai tātou i te ʻApotarupo 12, ʻīrava 11, taeaʻe Anselme. ʻApotarupo, pene 12, e te ʻīrava 11. Pohe atu ra rā ʻoia ia rātou i te toto o te ʻArenio, e i te parau tā rātou i faʻaʻite ra. ʻAore hoʻi rātou i nounou i tō rātou iho ora, ʻua faʻaʻoromaʻi rā e tae noa atu i te pohe. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha te haʻapāpūraʻa e te upoʻotiʻaraʻa tā te Mesia i hōroʻa mai i roto i teie nei mau ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha te pāhonoraʻa nō tātou i teie mahana, e fāriʻi ānei tātou i teie nei mau faʻanahoraʻa, teie nei mau ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou, ʻaore rā, ʻaita. Faʻatātā mai nei te ʻīrava, e au tātou i haʻamanaʻo maitaʻi, ʻo Ietu roto i tāna aro, tē parau ra tātou nō te tamaʻi e tupu ā, e te aroraʻa roto pū ia Mihaera e teie teni nei. E ʻo Mihaera, ʻo Ietu ia. E roto i tā tātou mau manaʻo e faʻahiti aʻenei, e faʻahiti aʻenei, maori rā, ʻaita ʻo Ietu i pau aʻenei. ʻUa upoʻotiʻa ʻōna i te mau aroraʻa atoʻa tā Tātane i tāmata e aro i niʻa iho iāna. ʻO i tēnā parahiraʻa i niʻa i te raʻi, ʻua aro ʻo teie teni nei, ʻia nehenehe ʻōna ʻia riro i niʻa i te Atua, ʻaita rā i manuia, ʻua hurihia mai ʻōna i raro. Haere mai i te raro i te fenua nei, ʻua ʻaro faʻahou ʻōna nā roto i te tahi mau rāveʻa, nō te mea ʻua haere mai Ietu i roto i te faito o te tino taʻata nei. E ʻaita tō ʻōna i manuia. E te reira te vāhi tāʻu e tāpeʻa mai ra i roto i te ʻīrava, maori rā, ʻua upoʻotiʻa Ietu i te mau taime atoʻa. Nō tōna ʻore e manuia i niʻa iho i teie mau, iho ia Ietu iho, tē haere nei ʻoia e ʻaro i te toeʻa o te huaʻai o Ietu Metia, te mau taʻata ia ʻo tē haʻapaʻo i tāna parau, e tāna mau faʻaueraʻa, tāna faʻanahoraʻa. I roto i tā tātou ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, mai te mea ra, ʻua upoʻotiʻa paʻi te mau taʻata o te Atua. ʻUa upoʻotiʻa rātou nei, ʻua pohe atu ra rā ʻoia, ʻo vai tei pohe, ʻua pau, maori rā, ʻua pau ʻo Tātani. E ʻua ʻitehia mai i roto i te mau tau atoʻa, i roto i te tahi mau manaʻo atoʻa tā te ʻorometua Didier e faʻahiti ra, te tau hāmani ʻino rahi a te mau Teretitiano. E ʻo vai tē hāmani ʻino i te Teretitiano, maori rā, ʻo teie teni, tē tāmau noa ia ʻōna tāna ʻaroraʻa, teie nei, tē parau nei rā, ʻua upoʻotiʻa rā rātou, ʻo rātou te mau taʻata ʻo tē mau i te parau nā te Atua. ʻUa upoʻotiʻa rātou nō te aha? E nehenehe nā roto i tō rātou pūai. E nehenehe nā roto i tā rātou mau rāveʻa. ʻUa upoʻotiʻa rātou i te toto o te ʻārenio. Nā roto i tō rātou fāriʻiraʻa te toto o te ʻārenio. ʻIa parau nei tātou te parau nō te toto o te ʻārenio. E hia tātou i ʻite ai i te reira hōhoʻa? E hia paʻi tātou i ʻite ai i te reira faʻanahoraʻa? Maori rā, i niʻa i te tātauro. E ʻo Ietu rā, e au ia tā Ioane Papetito i parau atu ai, teie mai nei te ʻārenio a te Atua, tē hōpoi i te hara tō teie nei ao. Terā ia pohe tō Ietu i niʻa i te tātauro, ʻia nehenehe ʻia matara te hara tō teie nei ao. E te mau taʻata atoʻa i auraro, tē fāriʻi i te pohe o Ietu, mai te mau pipi, mau ʻāpōsetolo nā mua roa, ʻo rātou tē fāriʻi, e te parau nō te toto o Ietu, e ʻite tātou ia Petero, ia Paulo, e te tahi ia Ioane atoʻa. ʻUa pohe rātou, mā te tiʻaturi i roto i tō rātou Fatu ia Ietu, e te haʻapiʻiraʻa tā rātou i vaiiho mai i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, te mau pipi atoʻa tē tāʻati atu i roto i te reira tiʻaturiraʻa, ʻua upoʻotiʻa rātou nā roto i te faʻaʻoromaʻi. E ʻaore hoʻi rātou i nounou i tō rātou iho ora, ʻua faʻaʻoromaʻi rā e tae noa atu i te pohe. Teie nei, ʻia hiʻo nei tātou, ʻua pohe pauroa, mea, ʻua pohe pauroa te mau ʻāpōsetolo, te mau pipi, e ʻua tāʻati mai ā te tahi mau taʻata. E tae roa mai i teie mahana, tae roa mai i teie mahana, 2023, tē vai nei ā te feiā, te mau taʻata ʻo tē tiʻaturi i roto i te parau nā te Atua, e au ā teie parau ʻia faʻaʻitehia. Nō te aha, nō te aha te mau Teretitiano e mau ai i te tiʻaturiraʻa? Nō te toto o Ietu i maʻiri i te tātauro. ʻAhani Ietu ʻaita i tiʻa faʻahou mai, mai te pohe mai. E tiʻaturi paʻi tātou i te au ʻua pohe. ʻĀreʻa rā, tē tiʻaturi nei tātou i te hōʻē mana, te hōʻē tiʻa, ʻo tei pohe nei i te tātauro, tē fafau mai, i roto i tōʻu toto, e matara ai tā ʻoutou hara. Teie nei, ʻua pohe ʻōna, ʻoia, te parau mau, ʻua tōʻaruʻaru te mau pipi i terā rātou, Petero mā Paulo. Tāora te tauera. Teie nei, tē faʻahiti rahi mai ra, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu, itoito faʻahou rātou, nō te amoraʻa i te, nā hea parau, faʻatiʻaraʻa tereva o Ietu Metia, faʻaʻite ra, ʻoia mau, e nehenehe e tiʻaturi i roto ia Ietu. Nō te mea, tōna toto ʻua maʻiri, nō te tāmā tā tātou hara. I parau atoʻa ai Petero ē, ʻaita tātou i hoʻohia i te moni e te ʻārio. Tātou e feiā hara, e tae roa mai tāna, e toe nei tātou i roto i te hara. Mea ʻaita rā tātou i faʻaorahia, nā roto i tā tātou mau rā. E nehenehe mea ʻaufau moni. ʻUa ʻaufau ʻōna Ietu, nā roto tōna toto i tahe, e nehenehe au ʻia tiʻaturi i roto i te faʻaroʻo, nō te parau o te ora i roto ia Ietu. Terā ia upoʻotiʻaraʻa tō te mau taʻata. Parau mau ʻua pohe rātou, tātou atoʻa tē ʻite mahana e pohe, tē tiʻaturi nei rā tātou, ʻo Ietu i tiʻa faʻahou mai, mai te pohe mai, ʻua fafau mai Ietu, ʻia hoʻi mai au, e faʻatiʻa mai vau i te feiā faʻaroʻo. Nō reira, te reira ia tō tātou tiʻaturiraʻa, e te haʻamauraʻahia, maori rā, i roto i te toto taoʻa rahi o Ietu. Rāpae ai te toto o Ietu, e aha te rāveʻa nehenehe i te taʻata e haʻamaitaʻi i tōna oraraʻa? Teie mahana, ʻia hiʻo tātou ʻati tiʻa e teie nei ao, niʻa paʻi i te paraneta. Mau pātireia atoʻa, mau nūnaʻa atoʻa, tei roto i te peʻapeʻa, tei roto i te tamaʻi, e te ʻimiraʻa, parau noa ē, haʻamaitaʻi i te oraraʻa, haʻamaitaʻi i te oraraʻa. ʻAita e maitaʻi, parau ra Ietu, haere vau e faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, ʻia oti anaʻe e faʻaineine, e hoʻi mai au e tiʻi ia ʻoutou. Te reira tā tātou tiʻaturiraʻa, nō te mea ʻua maniʻi te toto o Ietu. ʻUa pohe Ietu nei i te tātauro. Mai te peu paʻi i teie mahana, ʻaita, mai terā noa tō tātou oraraʻa. Mea faufaʻa ʻore ia. Parau rā, nō te mea rā, ʻua pohe Ietu hōʻē taime, e ʻua fafau ʻōna e hoʻi mai, e hoʻi mai Ietu. Nō te faʻaoti hope roa tāna ʻohipa, e nō te ʻāfaʻi i tōna mau taʻata, i roto i te ora mure ʻore tāna e fafau mai. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. ʻOrometua Didier. Mai te peu paʻi ē ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu i niʻa i teie nei mau ʻaroraʻa. Te fā paʻi nō tātou, te fā nō tātou i teie mahana, ʻo tātou tē tiʻaturi nei i te parau a te Atua. E nāfea ia tātou e nehenehe ai e tiʻaturi pāpū ai, ʻua upoʻotiʻa atoʻa tātou ʻia tae hōʻē taime? ʻIa tiʻaturi tātou, ʻua upoʻotiʻa tātou, e au ïa ʻia ʻite tātou nā mua roa ʻua pohe Ietu nō tātou. ʻUa ʻite ʻoe i te tuhaʻa parau nei, e piti paʻi taʻo e matara mai, ā? Te mau taʻata e tiʻaturi ra, e te mau taʻata e parauhia ra e Teritetiano. Teie e piti taʻo, tōna haereraʻa mau e au ʻōna ʻia ʻāpitihia. ʻIa heheu mai te ineraʻa o te taʻo, tē vai ra te taʻa ʻē i roto ia rāua. ʻO te taʻata ʻo tē tiʻaturi ra ia Ietu, ʻo te taʻata terā ʻo tē parau ra ʻua pohe Ietu nō tātou nei. Hōʻē Teritetiano tōna haereraʻa mau, hōʻē taʻata terā ʻo tē tiʻaturi ē ʻua pohe Ietu nōna iho. Tē vai ra te taʻa ʻē ra. Nō te mea hōʻē taʻata tiʻaturi ʻua pohe nō Ietu, ʻua pohe Ietu nō te taʻatoʻaraʻa. Terā parau, i te mea ra, mea māmā roa i tōna parau, tei niʻa riʻi noa ʻōna te mataʻi-vairaʻa. Nō te aha? ʻAita ʻōna i pāpū roa ʻua pohe te Metia nōna. Te ʻiteraʻa ē, nō te pāpūraʻa rā, ʻaita vau manaʻo ē tē pāpū ra ʻoia i niʻa i teie parau. Nō te aha? Nō te mea hōʻē taʻata ʻua pāpū ʻoia ʻua pohe Ietu nōna, mau taʻata terā e haʻapaʻo ʻōna te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i roto i te Pīpīria. ʻIa rā hōʻē tuhaʻa nō te pāpaʻi, te taʻatoʻaraʻa rā o tei pāpaʻihia. Nō terā uiraʻa tā ʻoe, nāhea paʻi tātou e tiʻaturi ē ʻua upoʻotiʻa atoʻa tātou, tāʻu pāhonoraʻa, e au ʻia niuhia i niʻa iho vai Metia mau. ʻEiaha paʻi e vai nō te parau i niʻa iho, te parau e, i niʻa iho paʻi terā parau, ʻia, ʻua māramarama mai te taʻata ra, ʻere, ʻere, ʻere te reira. ʻEre te reira. ʻIa niuhia rā ē, hōʻē taʻata ʻua pohe mau na Ietu nōna. C'est personnel terā mea. E, mai tā Ietu hoʻi i parau i roto i te Ioane pene 14, e haere au faʻaineine i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, ā? E hoʻi mai, ʻia oti te reira, e hoʻi mai ʻōna i ʻō ʻoutou iāʻu ra e ʻamu ai te māʻa. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia teie parau, e parau pinepine atoʻa teie tā e faʻaroʻo nei o te mau taʻata i haere nei te hōʻē pureraʻa teie, te parau i matara mai. ʻA pure mai nō tātou. ʻIa au tā Ioane pāpaʻiraʻa, e rave rahi te pārahiraʻa i tāʻu na ra metua. Te auraʻa ra nā te taʻata tātaʻitahi hoʻi e tiʻi i tōna pārahiraʻa. E ʻere nā te tahi e haere nō ʻoe, nā te taʻata tātaʻitahi. Nō te utiʻaraʻa, tei niʻa nō terā vairaʻa i tō ʻoe tiʻaturi, te hōhonuraʻa o tō ʻoe tiʻaturiraʻa te paparaʻahia. I hea roa ʻōna te paparaʻahia. Mai te peu ʻua niu mai te niʻa te parau ē, ʻua pohe mau na Ietu nōʻu, manaʻo iāʻu hiʻo e reva, e matara teie ʻohipa. Mā te haʻapaʻo hoʻi ra i te taʻatoʻaraʻa i tāna parau, tā tātou ʻīrava tāmau terā nō teie mahana, ʻīrava 17. ʻEre paʻi e mea haʻapaʻo nō te parau, taʻatoʻaraʻa o te parau. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō te mea, ʻia fāriʻi anaʻe hoʻi ʻoe i teie nei mau parau faʻahiahia nō Ietu, ʻua ʻite ia tātou ē, e maitaʻi atoʻa tātou i roto i teie nei mau ʻaroraʻa o tā Ietu e hōroʻa mai nei nō tātou tātaʻitahi. Māuruuru ʻorometua. E haere ā tātou i mua, e taeaʻe Anselme, i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa, i roto paʻi i teie upoʻotiʻaraʻa tō Ietu, e aha mau na paʻi te faufaʻa i roto i teie upoʻotiʻaraʻa nō tātou i teie mahana, mai te peu paʻi tē ʻite ra tātou, teie faufaʻa rahi, teie paʻi e fā, e fā atoʻa nō tātou i muri mai, i roto i teie faʻanahoraʻa, teie paʻi tāʻu aniraʻa iā ʻoe. ʻIa tae hōʻē taime, ʻia tae hōʻē taime, E tei roto tātou i roto i te ʻĒtārētia, e tae i te tahi mea, ʻaita paʻi tātou e tiʻaturi faʻahou ra, e faʻaruʻe roa tātou i roto i te ʻĒtārētia. E aha te manaʻoraʻa nō tātou teie mahana, ʻia nehenehe ʻia hoʻi faʻahou mai teie nei mau taʻata i haere i roto i te ʻĒtārētia? E aha te mau rāveʻa nō te faʻahoʻi faʻahou mai? Faʻahoʻi faʻahou mai ia rātou, mai te peu ʻua ʻite rātou, ʻua upoʻotiʻa atoʻa rātou i niʻa iho i teie upoʻotiʻaraʻa tā Ietu i rave nō rātou. ʻOia mau, tō tātou haereʻa te taʻata nei i roto i te oraraʻa teretetiano atoʻa, roto i te mau tuhaʻa ʻohipa atoʻa rā te oraraʻa, te tahi mea e itoito tātou, mau pāpū tātou, e nō te tahi mau fifi rau, nō te tumu rau atoʻa e nehenehe e tupu mai i roto i te oraraʻa, e tupu mai te tōʻaruʻaruraʻa, e riro paha e feʻaʻa te manaʻo, e nō te maoro atoʻa paha te tīaʻiraʻa i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e tapitapi te manaʻo, e nehenehe hoʻi ia e parau tātou e paruparu i te hōʻē taime. Mea hinaʻaro ra vau e haʻamanaʻo anaʻe paʻi tātou te parau roto i te ʻApotarupo, mai te pene 2. Tē vai ra te parau tā Ietu e hinaʻaro e faʻatae i roto i nā ʻĒtārētia e hitu. ʻAe, i terā ra tau e te fenua ʻĀtia mā. Tē vai ra te parau nō te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, nō Temurina, ʻo Peretamo, Tuatira, e tae noa mai ia Firaterefia, e ia Raotitea. Mea pinepine, e te hopeʻaraʻa nā mau ʻĒtārētia atoʻa, te faʻaitoitoraʻa paʻi a Ietu i hōroʻa mai. Te parau nā ra, pinepine Ietu te parau, pae hopeʻa o te mau faʻaitoitoraʻa. Tē riro iāna te rē ra, haʻapārahi ʻoe iāna i ʻō. Tē riro iāna te rē ra, terā ia te maitaʻi e hōroʻa nāna. Teie nei, ʻaita tāʻu parau hutiraʻa nō te taʻata ʻia hoʻi mai. ʻO Ietu rā te e piʻi mai nei ia tātou, faʻaitoito anaʻe, e mai te peu e mau pāpū e tae roa i te hopeʻa ra, ʻo tē riro iāna te rē ra, tē vai ra tāna haʻamaitaʻi. ʻIa riro ia te reira mau parau e tauturu ai tātou, e aha, manaʻo nei vau, e aha nāʻu, e aha nā tātou e huti mai te taʻata. Te parau rā nā te Atua te e au ʻia pūpūhia mua i te taʻata. E ʻere nā tātou teie parau. Nā te Atua, nā Ietu i hōroʻa mai te parau i roto i tōna tāvini ia Ioane, ʻia faʻaʻitehia roto pū mau taʻata atoʻa ʻati aʻe teie nei ao. Parau mau, mau mero o te ʻĒtārētia, e nō ʻoe te parau tā tātou e tuatāpapa ra roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, e teie atoʻa rā parau haʻapiʻiraʻa tāpati, i te toe tiʻa ʻia tāpeʻa noa nā tātou ʻati mai nei te mahana hitu. Hinaʻaro nei te Atua e faʻaara i tō te ao nei, te mau ʻohipa e tupu ra, tā tātou e ʻite ra teie mahana, e hopeʻaraʻa tōna. Teie nei parau faʻaitoitoraʻa, teie nei, tē paruparu ra te tahi pae, ʻua tōʻaruʻaru, ʻua feʻaʻa, e tupu te reira roto tō tātou nātura taʻata. E ʻaita rā e tiʻa iāʻu ʻia faʻahepo. E parau vau, e ʻaita e tiʻa iāʻu ʻia faʻahepo i tāʻu vahine, e peʻe ʻōna i tōʻu manaʻo. E nehenehe mea faʻahepo. Hinaʻaro na te peʻe mai. ʻEiaha ʻōna peʻe, ʻeiaha tōna e peʻe mai iāʻu. Fāriu paʻi ʻōna nei iho iā Ietu. ʻO Ietu terā e piʻi mai ra. E nehenehe, manaʻo nei tātou, nā tātou te taʻata nei, e hape tātou. E haʻavī ia, e faʻaʻetaʻeta, e faʻature paha tātou te tahi mau faʻatureraʻa. E hiʻo vau, e ʻere mai te reira te huru. Te Atua teie e piʻi mai nei. ʻA mau pāpū, e tae te hopeʻa. ʻUa pūpū vau tōʻu ora. ʻO Ietu, ā? I niʻa i te tauro, nā roto i tōna toto, e mā ai tā tātou hara, e noaʻa atu ai tātou i te itoito nō te ʻati atu, i roto i te tiʻaturiraʻa iā Ietu. Nō reira, ʻua upoʻotiʻa Ietu, e te parau mai ra te parau nā te Atua ē, terā upoʻotiʻaraʻa tō Ietu, fāriʻi anaʻe tātou iā Ietu, i roto i tō tātou ʻāʻau, e hinaʻaro tātou i te auraro i tāna ra mau parau, tāna mau ture. ʻEiaha atoʻa nā roto tō tātou pūai, ʻaore rā nā roto i te faʻaheporaʻa te tahi, mai terā, mai terā, mai terā, mai terā. Te Vārua o te Atua, te Vārua faʻaʻo, tā Ietu i fafau mai, e tonohia mai roto i ʻoutou i te taʻata nei, nō te haʻapiʻi iā tātou i te aha, te parau nō te ture, te parau nō te parau-tiʻa, e te parau nō te haʻavāraʻa. ʻIa hiʻo nei tātou i te Ioane pene 15, e pene 16, te parau ia nō te Vārua faʻaʻo, ʻia haere mai te Vārua faʻaʻo, nō te haʻapiʻi, ʻia faʻaʻite te taʻata i te ao nei, te hinaʻaro o te Atua Metua. E te pūʻoiraʻa rahi, ʻia hiʻo nei, mea rahi manaʻo. Teie nei hinaʻaro hoʻi mai, ʻia hoʻi mai tātou i terā ʻīrava, Ioane pene 3 i te ʻīrava 16. Mai te mea ra, te reira te ʻīrava e pūʻohu mai i te parau nō te aroha o te Atua. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa iāna te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Nō te aha te tumu? ʻIa ʻore ʻia pohe tē faʻaroʻo iāna ra, tē ʻore ʻia pohe tē faʻaroʻo iā Ietu, ʻia noaʻa rā te ora mure ʻore. Teie nei, ʻia ʻore anaʻe e faʻaroʻo iā Ietu ra, e aha ia tē roaʻa mai? E pohe mure ʻore ia. Teie nei, tāparuraʻa teie nā te Atua e faʻatae mai ra iā tātou te taʻata nei, e nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra. Nō reira, ʻaita e manaʻo e tē vai nei tāʻu rāveʻa taʻata, nō te faʻavī, nō te faʻahoʻi mai te taʻata. E ʻere nā tātou e faʻahoʻi mai, e faʻaʻite rā tātou teie parau, e mā te faʻaitoito ia ʻoutou pāʻatoʻa nō te mau tuahine, mau taʻata tupu, ʻia taiʻo tātou i te parau nā te Atua. E ʻia hiʻo tātou i te parau nā te Atua. E hōʻē atoʻa ʻohipa tā tātou e ʻia ʻapo maitaʻi atoʻa. Nā te Pīpīria e tātara iho te mau manaʻo o te Pīpīria. E te reira atoʻa te tahi vāhi teimaha roa atoʻa paha roto i te parau nō te puta ʻApotarupo. E faʻahiti nei e parau nō te ʻApotarupo, nā mai hoʻi te tahi, ʻai, mea ʻetaʻeta roa, mea teiaha roa, e mau mea ʻaita e māramaramahia. E tē vai ra te mau faʻahororaʻa. Roto i te Pīpīria Tahiti, i Tahiti, tē vai ra te mau faʻahororaʻa nō te auraʻa, nō te tātara te tahi ʻīrava. Mai te peu ra, e rave tātou te Pīpīria, e taiʻo tātou hōʻē ʻīrava, i reira tātou e hāmani ai tō tātou manaʻo taʻata i niʻa iho, te parau ra Pauro, e fāpura ia te reira. E manaʻo taʻata ia terā e patuhia ra. Mai te Pīpīria, ʻua hōroʻa mai, e hiʻo nei tātou te parau nō Ietu, te mau parau tohu atoʻa i hōroʻahia mai. Tē vai ra roto i te puta Itaia, te faʻahororaʻa. Tē vai ra roto i te puta mea a Ieremia, e hau atu iho ā roto i te puta Taniera. Taniera e te ʻApotarupo, e tūʻati tō rāua, tā rāua arataʻiraʻa, e tūʻati tā rāua haʻapiʻiraʻa. I roto i reira tātou, e ʻimi ai te faʻaitoitoraʻa nō tātou, nō te hoʻi faʻahouraʻa mai. ʻEiaha e hoʻi mai, e parau, ʻeiaha nō te hoʻi mai roto i te ʻĒtārētia. E hoʻi anaʻe rā iā Ietu ra. ʻO Ietu te tumu o tō tātou ora. Teie nei, te parau nō te ora o te taʻata nei. Tei niʻa iho te tātauro, e ʻaita e vāhi ʻē atu. I niʻa iho te tātauro, i maniʻi i te toto o Ietu, mai tā Pauro, tā Petero e parau ra. ʻAita tātou e hoʻohia te moni e te ʻārio. I te toto taoʻa rahi ra o Ietu Metia, tei maniʻi i niʻa i te tātauro. Te tahi manaʻo atu. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. ʻOrometua Didier, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo, ʻua ʻite vau tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo i ʻō nei, e? E aha tā ʻoe pāhonoraʻa nō tātou teie mahana? ʻEiaha noa tei roto i te ʻĒtārētia, te mau taʻata atoʻa ra e faʻaroʻo mai ra ia tātou, i roto i teie nei mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e hōroʻa nei, nā roto i teie nei mau rāveʻa, ʻorometua. I roto i teie pene 12 tā tātou i taiʻo iho ra, ʻia hiʻo maitaʻi-anaʻe-hia. Te pene 12, haʻapoto atu vau i te tātararaʻa. E ʻite tātou e te tūʻatiraʻa. I roto i te pene, terā tuhaʻa mātāmua mai te pene 12, mai te ʻīrava 10, mai te ʻīrava 1 haere te 6. Hōʻē tuhaʻa parau tē matara maitaʻi, ʻīrava 1, ʻīrava 2, tē faʻahiti ra te parau o te vahine, e teie tama tāna. Ok? Tūʻati maitaʻi ia ʻōna e terā ʻīrava 17, tei faʻahitihia te vahine ia, e terā toeʻa o te huaʻai. Tei ʻōpuahia ra i taparahi. Ok? ʻIa haere nei mai tātou te ʻīrava 6, tē faʻaʻitehia ra terā vahine, te hororaʻa ʻoia i roto i te mētēpara, nō te hōʻē, nō 1260 mahana. ʻĪrava 6 terā. ʻIa haere nei mai tātou i roto i terā tuhaʻa hopeʻa, i te ʻīrava 14, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra te parau nō teie vahine, ʻo tei horo atoʻa te tāpuni i roto i te mētēpara, nō te hōʻē tau, piti tau, hōʻē tau vaehaʻa. E aha te tūʻatiraʻa teie, ʻia hiʻo-anaʻe-hia hōʻē tau, 360 mahana. Piti tau, e 720 mahana. ʻIa ʻāmui nei hōʻē tau, e piti tau, e terā hōʻē tau vaehaʻa, e matara atoʻa mai ʻōna 1260 mahana. Te auraʻa ra, ʻua tano noa hoʻi ia e terā ʻīrava 6 tā tātou i taiʻo iho ra. E te vāhi au roa atu, mai te faʻahiti te ʻōmuaraʻa ra, e piti tuhaʻa, mai te ʻīrava 6, mai te ʻīrava 1 haere te 6, e mai te ʻīrava 14 haere te hopeʻa. Mai te vāhi pāpū ra, terā rōpū ra te parau nō terā ʻaroraʻa i niʻa iho i te raʻi, terā ia mai te ʻīrava 7 haere 13. Roto te hōʻē feruriraʻa nō te hōʻē taʻata nō terā tau i pāpaʻi i te Pīpīria. Ia rātou, te pūʻohuraʻa te rōpū tā tātou ʻaita. Haʻamata tātou mā te hōʻē ʻōmuaraʻa, te tino o te pāpaʻi, e te pūʻohuraʻa, tā rātou te pūʻohuraʻa te rōpū. Te auraʻa te pūʻohuraʻa o teie pene 12, te rōpū ʻoia terā tamaʻiraʻa i niʻa iho i te raʻi. E aha ia te auraʻa? Te auraʻa, te tumu terā rahi nei te ʻīrava 6 i horo ai tāpuni i roto i te mētēpara 1260 mahana, ʻo ʻōna ïa te tumu o te reira. E ʻōna atoʻa ïa te tumu, terā Tāteni, te tumu i horo ai terā, i te ʻīrava 14 ïa, i horo atoʻa ai teie vahine tāpuni i roto i te mētēpara nō te hōʻē tau, piti tau, hōʻē tau vaehaʻa. E riro ʻoe tātou i teie tau, terā tau, terā tau, pene 12 tā tātou e paraparau ra. Hōʻē tuhaʻa terā, hōʻē tuhaʻa terā o te ʻāʻamu o te Teritetianoraʻa, ʻua tupu tōna parau. ʻUa tupu tōna parau. Nō te mea, ʻia tāhuri mai tātou te ʻīrava, mea, te pene 13, te ʻīrava mātāmua tā tātou i taiʻo inanahi nei, e te hape ra roto i te reo Tahiti. Nō te mea roto i te reo Farāni, tē nā ʻō ra te roto i te Farāni, il se tint sur le sable, terā ïa Teni. ʻIa anaʻe mai roto i te reo Tahiti, ʻua parau atu ra, anaʻe mai roto i te reo Tahiti, ʻite atu ra vau, ʻo Ioane terā e parau ra. E te hape ra, nō te mea, pene 13, nō te mea ʻua tupu, ʻua tupu terā tau, ʻua orahia atu teie vahine e tuaʻai atoʻa, ʻua orahia ʻōna, i tiʻa ai ʻōna i niʻa i terā one, pene 13, i tiʻa ʻōna nō te aha, nō te aha, mea faufaʻa roa terā tuhaʻa parau nei, ʻua tiʻa ʻōna i niʻa i te one, nō te aha. E tāpaʻo faʻaʻite terā, teie taime, teie taime, tei roto nā hōʻē tau feruriraʻa. Tei roto hōʻē tau hau teie, tē feruri noa ra rā ʻōna. Te pene 12, ʻua tupu tōna parau. Tāhuri mai te 13, tē haʻapāpū mai te reira terā e piti puaʻa, hōʻē mai roto mai te moana, hōʻē mai roto mai te miti. ʻO ʻōna, hōʻē mai roto mai te fenua, ʻo rāua tei haere mai tāpiri iāna i niʻa i te hiti tahatai. E riro i teie tārea tāna tiʻa ra i te pae hiti tahatai, hōʻē tau hau terā. E reira e vaiiho nei te parau ē ʻua hau, hōʻē taime terā tē faʻaineine ra ʻōna iāna. Vai peʻapeʻa noa tā i te roto te taime faʻaineine ra ʻōna i tōna pūai. E nā hea ra ʻoia i faʻanaho faʻahou mai muri mai. E te mea ra i niʻa i teie parau hau ra, tē taʻoto atoʻa ra te mau taʻata, ʻaita atoʻa te rōpū e haʻapaʻo faʻahou mau pāpaʻi mai tei faʻaʻitehia. Vai pāpū ra roto te hōʻē tau, e tiʻa faʻahou mai iā ʻōna, nā, e tiʻa faʻahou mai iā teie Teni nei e tāna nā rā hoa, terā e piti tāna i tei tāpiri mai iāna, e faʻatupu faʻahou ʻōna i te reira tuhaʻa nei. ʻOia hoʻi, e ʻohipa tāna i ʻōmua mai roto i te pene 12, e rave faʻahou ā ʻōna i taua tuhaʻa ra i te taime hopeʻa roa. E aha taua parau ra? Nō te haereraʻa e faʻatiʻa i te tamaʻi terā huaʻai o teie nei māmā nei. Nō terā, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana mea faufaʻa roa ïa. Haere nei mai tātou te toru o te tuhaʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē faʻahiti ra te parau nō teie Teni, ʻo tei haʻapūai mai, ʻua hāmani mai ʻōna te pape. Ha? ʻUa hāmani mai ʻōna te pape. I niʻa i teie vahine nei. ʻIa hiʻo nei ia tātou teie pape, te pape, ʻia moʻehia terā mau faʻahōhoʻaraʻa, tei roto anaʻe rātou i te Faufaʻa Tahito. Nō roto ʻōna i te Faufaʻa Tahito terā vairaʻahia mai, nō te mea iā Ioane Pāpaʻi, ʻua pāpaʻi ʻōna nā mua roa nō teie nūnaʻa ʻĀti Iuta, nō te mea ʻua ʻite te ʻĀti Iuta te mau mea atoʻa tāna e pāpaʻi ra, mea ʻoiʻoi roa rātou nō te, nā parau nā. Tūʻati teie parau. E teie parau nō teie pape tāna i maniʻi mai i niʻa i teie niʻa taʻata nei, e ʻitehia ana pene mai te ʻīrava 7 i te ʻīrava 8. E taiʻo riʻi noa atu te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra te Itaia te pene 8 ʻīrava 7. E teie nei, inaha tē hōpoi mai ra te Fatu i niʻa ia rātou, i te pape nō te ʻanapape rahi ra, e ʻo te ʻetaʻeta, e te pūai, ʻoia te ariʻi o ʻAtura, e tōna atoʻa ra pūai. ʻIa hiʻo nei ia te parau nō teie pape, ʻo tā te ʻĀpōtarupo i faʻahiti ra, teie ia hōhoʻa pape mai tā Itaia e faʻahiti ra. E aha taua pape ra, faʻehau ia. Te nuʻu tamaʻi, hōʻē pūai rahi tō muri mai tāna i faʻaʻohipa. Nō te aha, nō te taʻiriraʻa terā huaʻai. I te mea ra te pāpaʻi i muri mai, tē nā ʻō ra, ʻua horomiʻihia teie nei pape e te fenua. E aha teie tuhaʻa nei? Teie tuhaʻa nei, te taime ia, terā paʻi tau parauraʻahia la nouvelle terre, teie tau i moʻe ai teie nei mau huaʻai ʻimiraʻa te ora, ʻia roa teie fenua ʻāpī, te fenua o Marite. ʻO tei tupu i reira i te matahiti 1798. Mai tā i faʻahiti ʻāraʻuaʻe ra, taime tauihi ai te Roma ʻemepera, e nā te ʻemepera pāpa i rave mai te faʻanahoraʻa, i roto i tōna mau ārea, 538. E te taime i faʻaātea ai, i orahia ai te parau huaʻai, nō te haere i te fenua ʻāpī, terā ia tā tātou e taiʻa, ʻua orahia atu rātou i te fenua. I te matahiti 1798, ʻia taiʻo-anaʻe-hia terā tuhaʻa ārea, e ārea teie e matara mai ʻōna, 1260 matahiti. Tā tātou ia pene nō teie mahana nei. E ārea teie ʻo tei tupu e ʻua oti tōna parau. Tē toe mai ra te mea e vai ra i mua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. E haere ā tātou i mua, tē haere noa ra te hora. E te uiraʻa i ʻō nei, taeaʻe Sam. Teie paʻi teni, teie teni. Teie teni ʻimi nei te mau rāveʻa, nō te haʻamauraʻa i te mau tamariʻi a te Atua. ʻO tātou ia teie mahana. E ʻere ānei e mea, te uiraʻa, e ʻere ānei tātou teie mahana, tātou teie haʻapaʻo nei te parau a te Atua? E au te maraʻa tā te ʻīrava e faʻahiti ra, ʻoia mau, te feiā atoʻa. E roto terā ʻīrava 17, ā? E roto i te ʻīrava 17. Teie nei taiʻo maitaʻi tātou te ʻīrava, tē nā ʻō ra, riri roa aʻera te teni i taua vahine ra. E au te faʻahōhoʻaraʻa, faʻahiʻoraʻa, parau nō te vahine, ʻo te ʻĒtārētia ia. Tē vai ra te mau ʻīrava e hōroʻahia roto i te ʻEfetia, nō te faʻahiʻoraʻa ia tātou te parau nō te vahine i roto i te Pīpīria, ʻo te hōʻē ia ʻĒtārētia, ʻo te ʻĒtārētia ia. E riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, ʻoia i taua ʻĒtārētia ra. Haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai, te huaʻai o te ʻĒtārētia i haʻamauhia e Ietu Metia, teie nei, e mau ia te feiā atoʻa i mau i te parau mau a te Atua i roto i taua ʻĒtārētia ra, ʻo te haʻapaʻo i te parau a te Atua, parau a te Atua ra, te Pīpīria ia, mai te Tenete e tae roa atu i te ʻApotarupo, e te mau maitaʻi i te parau a Ietu Metia. Teie nei, e parau ïa, e ʻere tātou noa, te feiā atoʻa ra, e haʻapaʻo i te parau a te Atua, te tāpeʻa i te ture a te Atua, e te parau tā Ietu i hōroʻa mai. Teie nei, i roto i teie nei ao, ʻua purara te parau nō te faʻaroʻo teretitiano, ʻua purara e teie nei. Mai te faʻaʻite atoʻa mai ra te parau nā te Atua, ʻo Ietu terā e parau ra. Tē vai nei tāʻu māmoe, e atu i teie nei. Teie nei, e ʻere paʻi hōʻē noa, e teie mahana, ʻua ʻānoʻi noa, ʻua purara noa. E tae ra te taime e hiroʻa te mau taʻata, ʻati tiʻa e teie nei ao, e ʻite rātou te parau aʻo a Ietu i hōroʻa mai, e tē vai ra te mau parau tā tātou tuatāpapa i roto i teie tuatāpapa nei, i roto i te toru ʻāvaʻe, i reira tātou i ʻite atu ai te hōhonuraʻa nō te manaʻo. E ʻere paʻi hōʻē noa, e ʻere paʻi hōʻē pupu taʻata noa, hōʻē ʻĒtārētia noa. Nō te mea te parau ra Ietu, tē vai nei tāʻu māmoe, e atu ia ʻoutou nei. Nō reira, e ʻere, e te paʻi ʻua parau tātou nei. Teie mahana ʻua purara pupu taʻata o te Atua, tē ʻimi nei te taʻata i te parau nā te Atua. Tē tāmata nei rā tātou, e vauvau te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua, tā tātou e ʻite nei. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia ʻite atoʻa, te vāhi tei reira rātou, te vāhi tē pārahi ra rātou, tē tuatāpapa ra, tē ʻimi atoʻa ra rātou. Mea ʻia ʻite rā tātou, ʻo vai tā tātou e ʻimi, ʻo vai, ʻo Ietu tā tātou e tiʻaturi ra. ʻAita atu Ietu tā te Pīpīria i hōroʻa mai, maori rā, ʻo Ietu tei pāpetitohia nei te tātauro. E pāhonoraʻa ia, e te faʻatupuraʻa ia o terā parau i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16. Te parau nō te aroha o te Atua. E tē vai nei te hōʻē manaʻo tā hinaʻaro e faʻahiti i teie nei. Te parau nō te aroha o te Atua, nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao, e parau ia nō te ora mure ʻore. Mai te parau nō te haʻamaitaʻi a te Atua, mea taʻa ʻē ʻōna. Te Atua tē haʻamaitaʻi mai nei ʻōna, te nūnaʻa taʻata atoʻa, ʻati tiʻa i teie nei ao. Te māʻa atoʻa tā tātou e ʻamu nei, tā tātou e fānaʻo nei, ʻaita e pirihia nō terā noa pupu taʻata, ʻaore rā terā pupu taʻata. Te mahana e hiti ra i te poʻipoʻi, tē hiti mai te poʻipoʻi. ʻAti tiʻa i teie nei ao. E ʻere nō te hōʻē pupu taʻata noa. Te reira, e haʻamaitaʻi te reira tā te Atua e hōroʻa mai. Mai te roto rā terā Ioane pene 3 i te ʻīrava 16, te parau nō te aroha o te Atua, maori rā ʻo Ietu ia i hōroʻahia mai. Tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra. Mea nāfea rā te tupu roa ra te reira ʻohipa, faʻaʻohiparaʻahia, maori rā tō Ietu fāriʻiraʻa, e pohe ʻōna i niʻa i te tātauro nō te e ʻaufauraʻa te hoʻo nō tā tātou hara i rave. I tā tātou parau ra, tiʻaraʻa mau, ʻo vau te pohe, te au i pohe, ʻo vau taʻata hara. Mea ʻua pohe rā Ietu i niʻa i tōʻu pārahi, i niʻa i tōʻu tiʻaraʻa. E fāriʻi ānei ʻoe ia Ietu teie nei, te tūtia tāraʻehara tāna i rave nōʻu? Teie nei, te reira te tahi manaʻo tōʻu, teie nei, parau mau, mea nāhea atu e taʻa e uiraʻa, tē moʻehia ra te uiraʻa. Nō niʻa hoʻi paʻi terā mea, nō tātou paʻi te ʻĒtārētia teie mahana. Tātou te ʻĒtārētia teie mahana. I roto paʻi terā fā, tātou e tiʻaturi nei te parau a te Atua. E aha paʻi tō tātou tiʻaturiraʻa, mai te peu ē, e vai noa tātou mai terā. ʻAita ānei hōʻē faʻanahoraʻa nō muri mai, nō tātou teie mahana te tiʻaturi ra. Parau mau mai terā tā ʻoe e parau ra, e ʻere tātou anaʻe te faʻaroʻo. E rave rahi, mau faʻaroʻo i rāpae mai. E rave rahi atoʻa māmoe i roto i taua nā, mau nana ra. Teie ia ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai iho nei, terā ʻīrava 17. Terā paʻi riri rahi tō te teni. Tē hinaʻaro ra paʻi ʻōna e haʻamau noa teie mau taʻata e tiʻaturi nei i te parau a te Atua. Tē hinaʻaro te teni ra, ʻeiaha te parau nā te Atua ʻia, tē hinaʻaro ra paʻi te teni, ē. Hinaʻaro ʻōna ʻia tīneihia, ʻia nīnārohia te parau nā te Atua, ʻia ʻore i ʻite faʻahouhia, ʻia tupu tōna hinaʻaro, tāna faʻanahoraʻa, tāna faʻatereraʻa. Mea, eʻita rā e mau, eʻita e mau te teni ʻia rave i te reira tuhaʻa ʻohipa. Nō te mea, te mana o te Atua, tē ʻohipa nei ā te mana o te Atua. Te Vārua Faʻaaʻo, tā Ietu i fafau mai i roto i te Ioane pene 15, 16. Tē ʻohipa atoʻa nei te Vārua o te Atua. Mea, te vāhi taʻa ʻē rā tā tātou, tāʻu e ʻite ra i teie nei. Te mana o te Vārua Faʻaaʻo, ʻaita ʻōna e faʻahepo. ʻAita ʻōna e haʻatītī mai nei iā ʻoe nō te rave i tōna hinaʻaro. ʻĀreʻa rā mea teie teni nei, tē rave nei ʻōna tāna mau mauhaʻa atoʻa, tāna mau huru ʻapa atoʻa, nō te faʻahemaraʻa te taʻata i roto i tāna faʻanahoraʻa. Te vāhi taʻa ʻē ia. Mea teie nei rā, te parau nā te Atua, tē vai noa nei, ʻua ʻōpuahia ānei haʻamou te parau nā te Atua, nīnā roa te parau nā te Atua, mea teie mahana, tē taiʻo nei ā tātou i teie parau, e tē vai noa nei ā, tē nehenehe ā ʻōna e pū, e pū noa ʻōna, eʻita teie parau e mau. E vai ʻōna, e tae roa atu i te hopeʻa. E, tē vai ra hoʻi ʻīrava ra, roto i te Mataio. Mataio pene 5, te ʻīrava 16. Mataio pene 5, te ʻīrava 16. ʻIa. Mataio. Mataio pene 5 ʻīrava 17. ʻEiaha e manaʻo e haere mai au e faʻaʻore i te ture e te mau perofeta. ʻAore au i haere mai e faʻaʻore, e faʻatiʻa rā. ʻOia mau tāʻu e parau atu iā ʻoutou nei, e mau aʻe te raʻi e te fenua atoʻa, i te hōʻē iota, e te hōʻē vāhi iti o te ture nei, eʻita ia e mau, e ʻia hope roa i te tupu. E parau pāpū teie nā Ietu i hōroʻa mai, ā? Nō reira, te parau nō te pāpaʻiraʻa moʻa a te Atua, eʻita ʻōna e mau. Nā te Atua ʻōna e pāruru, nā te Atua ʻōna e tīaʻi mai. Nō te mea, e parau faʻaʻoruahia mai teie. Mea pāpū maitaʻi ia. E mau te raʻi e te fenua, ʻāreʻa rā tāʻu nei parau, e ʻore roa e mau. E hope ʻōna, ʻia tae roa mai Ietu, e faʻatupuhia, e i roto atoʻa e parau nā te Atua, e faʻahiti ia tātou i te parau nō te aroha o te Atua. Teie nei, i te hope roa raʻahia te parau nō te aroha o te Atua, maori rā ʻo Ietu i niʻa i te tātauro. E tiʻa ānei ia tātou e fāriʻi, ʻaita i teie mahana e moemoeā paha, e te vai, e hinaʻaro e faʻaoti vau tōʻu manaʻo i teie nei, e iho i te Torinetia 1, pene 1 te ʻīrava 10, Torinetia 1, pene 1 te ʻīrava 18. Torinetia 1, pene 1 e te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻo te parau hoʻi i te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe. ʻĀreʻa rā ia tātou i faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. E manaʻo paʻi tā hinaʻaro tāpeʻa mai ʻō nei. Te parau hoʻi i te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe. ʻAore rā, nehenehe tātou e parau, te feiā e haʻamaʻamaʻa i te parau nō te tātauro, nō te pohe ia. ʻĀreʻa ia tātou tē faʻaorahia, ʻāreʻa te feiā e faʻaorahia, e fāriʻi ia tātou ē te mana te reira o te Atua, nō te faʻaoraraʻa te taʻata mai roto mai te hara, e tomo atu i roto i te ora mure ʻore. Te parau ia tā te Atua e vaiiho mai ra nō tātou teie mahana. Nō reira, e parau, e piʻiraʻa tāparu teie tā te Atua e hōroʻa nei. E ʻere nā tātou teie parau. Te Atua teie e tāparu mai nei, ʻa fāriʻi mai ia Ietu, tei pohe nei te tātauro, e noaʻa ia ʻoutou te ora mure ʻore. Nā tātou rā e faʻaoti, nā tātou e māʻiti. E ʻite tātou nehenehe haere faʻahepo te taʻata ʻia tomo mai. ʻAita. Nō te mea, e ʻere vau te fatu i teie parau. ʻO Ietu te fatu i teie parau, mea rahi mau ʻīrava. Nō reira, vaiiho nō tātou, nā te parau nā te Atua e arataʻi, nā te Atua e tāparu mai ra, te mau taʻata atoʻa e fāriʻi, e noaʻa ia te ora mure ʻore. I roto ia Ietu, tō tātou Faʻaora. ʻEiaha rā i roto i te faʻanahoraʻa a te taʻata nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Anselme. ʻOrometua, ʻua tae tā tātou mea te hopeʻaraʻa. ʻUa tae hoʻi ia tā tātou haʻapiʻiraʻa te hopeʻaraʻa. Nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa. ʻAe. Māuruuru. Tā mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Vāhi ia e ʻite ai mātou i tō ʻoe ra hinaʻaro, e hau atu rā i teie poʻipoʻi nei, tē ʻite nei mātou tē tāparu mai nei ā ʻoe ia mātou te taʻata nei. ʻIa hoʻi mai ia Ietu ra. ʻO Ietu te rave hope roa, te parau nō tō mātou ora. Mātou roto i te taʻata, roto i te hara nei, ora noa ai mātou i tō mātou haereʻa, faʻaitoito noa ai, ʻimi noa ai te mau rāveʻa, ʻia matara roto i te oraraʻa, tē vai nei te rāveʻa tā ʻoe i vaiiho mai. E tiʻaturiraʻa nō mātou, nō te hōʻē oraraʻa maitaʻi aʻe. Nō reira ʻoe tō mātou Fatu Ietu, tē fafau mai, e hoʻi mai ʻoe, e i roto ia ʻoe e noaʻa ai te ora mure ʻore. Tauturu rā ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau nā hoʻi te parau mau. Nō reira, haʻamaitaʻi mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau taeaʻe mau tuahine, e te feiā atoʻa i faʻaroʻo mai, e nā ʻoe e ʻohipa ia roto i tō rātou ʻāʻau, i te mana o te Vārua Maitaʻi, tā ʻoe i fafau mai, e tauturu, e arataʻi ra ia mātou roto i teie nei ao. I te aroha mai tā mātou pure tāparu, e faʻatae atu nei ā roto i tō ʻoe iʻoa Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi mai, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. ʻĀmene.